Constituimus. Porro autorizamur et concedimus ut per manus archiepiscoporum terrae tuae quos volueris iuxta tuam voluntatem adsistentibus aliis episcopis quos volueris tu et tui haeredes in reges inungamini et in statutis temporibus coronemini. Item omnes concessiones, donationes et concessus quos praedecessores nostri praedecessoribus tuis Roberto Guiscardo, Rogerio filio eius Guglielmo eius filio, dogibus Apuliae et tibi concesserunt, donaverunt et consenserunt, donamus, concedimus et consentimus tibi et filiis tuis et haeredibus tuis habendum et possiedendum in perpetuum. Donamus etiam et auctorizamus tibi et tuis haeredibus principatum Capunamum cum omnibus tenementis suis, quemadmodum principes Capuanorum tam in praesenti quam in praeterito tenerunt honorem quoque Neapolis eiusque pentinentiarum et auxilium hominum Beneventi contra hostes tuos largimur et confirmamus. Tuis porrectis petitionibus clementer annuenter concedim Panormitano archiepiscopo eiusque successoribus et Panormitanae ecclesiae consecrationes trium episcoporum Siciliae, videlicet Syracusani, Agrigentini et Mazariensis vel Cataniensis, ea ratione ne subladictae ecclesiae in diocesibus vel possessionibus suis a Panormitano archiepiscopo vel ab ipsa Panormitana ecclesia diminutionem aliquam patiantur. De reliquis vero duobus pleniori nostro consilio reservamus. Haec omnia supradicta, has nostras concessiones concedimus, tradimus et auctorizamus tibi et filiis tuis et haeredibus tuis habendum et possiedendum iure perpetuo, ut nobis nostrisque successoribus homagium et fidelitatem, quod in tempore, videlicet competenti nobis et vobis securoque loco vel facient iuraveris vel iuraverint, si in nobis vel in nostris successoribus non remanserit, non ideo honoris seu dignitatis vel terrae suae patiantur diminutionem. Tu autem censum et haeredes tui, videlicet exentor scifatos quos annis singulis Romanae ecclesiae persolvere debes, si requisitus fueris, persolvas, quod si requisitus non fieris, facta requisitione persolvas, nulla de non solutis habita occasionet. Si qua sane in posterum ecclesiastica secularisve persona huic nostrae concessioni donationi obviare temptaverit, nisi satisfactione congrua resipuerit, anathematis gladio feriatur. Omnibus vero Petri Leonie Romanorum consulis et signum manus Rogerii fratis eius et signum manus Petri Uguicionis filii et signum manus Censii Guidonis et signum manus Petri Leonis defundis et signum manus Abusii et signum manus Ioannis Abdirisii et signum manus Milonis dacta. Beneventi per manus Saxonis Sanctae Romanae Ecclesiae presbyteri cardinalis et cancellarii 5 Kal. Octobris inditione 9 anno Domini incarnationis 1130 pontificatus nostri Domini Anacleti secundi Papae annu eius. Noi, arcivescovo Verterando di Trani, rendiamo grazie a Dio ed al nostro pontefice Anacleto, in qualità di concelebrante, per questo lieto evento. Adesso diamo lettura di sintesi in lingua italica della bolla pontificia del 27 settembre, in questo anno santo. Essa recita così. Concediamo dunque, doniamo e consentiamo a te, Ruggero di Altavilla, a tuo figlio Ruggero, agli altri tuoi figli che secondo